semua, ketemu sama aku Puput di channel SS Puput Story Channel. Nah, aku mau pembukaan YouTube nih. Aku cuma mau ingatin kalian untuk subscribe channel aku. Setiap minggu aku bakal nge-upload video ya. Oh ya, kalau aku jarang upload video minta maaf ya. Soalnya ya aku agak sibuk gitu belajar karena kan lagi pandemi ya. Oke, segitu aja ya. Untuk perkenalannya jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Dadah.